Тургутан көрүү суола. Ити курдук ааттаах тэрээһиҥҥэ Дьокуускай куорат оскуолаларын үөрэнээччилэрэ уонна устудьуоннар кытыннылар. Сыл аайы үгэс курдук итинник тэрээһини Дьулуур оҕо биир кэлимэ хамсааһына, педагогическай этэрээт диэн ыччат общественнай хамсааһыны кытта кыттыһан ыытар. Күрэстэһиигэ араас үөрэх кыһаларыттан 30 хамаанда кытынна, араас тургутуктары биир хамаанда дьоно сомоҕолоһон олус көхтөөхтүк, доҕордоһууну өрө тутан аастылар. Бу оонньуу буллаҕына сүрүннээн ориентирование ис хоһоонноох манна оҕолорго биһиги хамаандарынан арааран бараммыт маршрутнай лиистэри биэрэбит. Бу маршрутнай лиистэргэ станциялар билиэтинэ сылдьаллар, ону оҕолор бэйэлэрэ сирдэтин картанан сирдэтинэннэр миэстэни буланнар ол станцияны ааһыахтаахтар. Онуттан түмүгэр кинилэр хамаанда быһыытынан олоҕуруохтаахтар. Манна биллэн турар хас биирдии киһи мөлтөх өттүн, күүстээх өттүн бэлиэтээннэр кинилэр биирдиилээн буолбакка хамаанда быһыытынан улахан тургутууну ааһыахтаахтар. Түмүгэр кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта халдырыта дьайсар буолуохтаахтар, бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик эрэнсэр буолуохтаахтар. Кинилэр кэлин хамаанда быһыытынан үлэлииллэригэр тирэх буолуо диэммит маннык сыаллаах тэрээһини тэрийэбит.